Matamgi Manipuri Wari channel asibu tabiriba khwai pumnamakpu taram nokchari ngasi amuk lobirasi left requite nifu subatangka Koklin phaba sor sangna holeduna Ningthouja hoi angangsing dilaktra Lami chatkre adubu Ningthouja rani di sunglak Kaigino Ningthouja na lakjabadi Koklin phaba athebidi yengladuna laukhalai Noigise ai hadaba siliro mathomrong khangdaba nupisina aigi seba ta holinine noi ani thabakta gi thadaluro Sir tapna hayo Kari gi tapna haiba yam thuna aigi mangda leri nupise thogankro aduga Ningthouja su mafam sida karo Amarna thebidon silaktuna athoy sir sorry yardi nangma panda legira Athoy bi mapira cheladuna Koklin phabagi manakta changsilaktuna magi makhut pairaga Dada ai kaurabo Ai kaurabo ai athoibini Koklin phaba paishiliba makhutto kanthoklaga Yare yam thuna mapanda thokro Amarna sothoibibu mapanda thogankhre thaujalna rani da pau haikrabada rani so hospital da changsilai ritaga memiga siyarakli rani Koklin phaba ubada pirang cheladuna bungo Koklin phaba stapna Ningthouja ai Ningthouja da amwarawi Karigi warauri banu Asuk kuibase ainu hospital da lerakpase nomata lakte haise karigino Ningthouja hoina masak khangdabi nupi ama aibu seba to holibase aibu sihaninglaba natro aise noi meyamna sihanini haiba ai khangi Ibungo nang adumaina haiganu kanana lakte haino ichagi nakta ai adum lae pharese nangna nupi ama thame haibdo kanano Amar ga Ningthouja don siladuna Ningthouja Amar kanano nupido Amar su tapna Ningthouja athoibini Rani tapna machinda soli Asukyam nei kaiba khangdaba nupi sibu Ritadi sanariba wari duda gyan tadraduna Rani kanano athoibi haisibo Somnana athoibi hospital dagi tholaktuna leiriba park aduda changsilaktuna family Jenthari mitlu pirangsu lepalaitana Hapta ama chupna nungsiba matabu faradi haiduna magi damakta asukwana hona jaraga masak khangbiramdabatuda athoibi magi thamoisu haifam khangdana wari Pungama hena fajinkre mana mafamatuda leirakliba magi bekta ringlakpaduda khangprek khangi Tarakliba pirang singdo teithokna bektagi phone do lakthoktuna lakliba call de receive tawi Hello Ima Nangbu thengribo thengine pungse mari tashinkre Hoima ai lagi ai kep ngairi Athoibi phone da thamkiduna wakhal nungaitana hospital dagi tapli thoklai kanabu so hane yenglude mana chatliba lambi duda adum chatli Malim su Koklin phaba gyan tarakle haibududa lakli adubu athoibi chatkibado mahaksu uribani kaurudre Jumjingna gari parking lomda gari thausilai hospital manungda changsilakna nurse amada hangleduna Koklin phabana leiriba kada changsilai Malim changsilakpada Koklin phaba gyan tana famnaga leirambatuda pukning nungshina konsili Koklin phaba sunokfit tawna konsili Malim ai karimta tawdi nuisidiba Adu arsu nangna sumna leibase ai nungaramgani hena khanbro khandi aigi kai purake yang hanglaga la idubo Kashum purakte nang gyan tarakle tabada ai harauman kidana chelakpada kaure ado Ningthouja hoidi chatkida ngari ado Ningthouja gi mamanabigi machani haiba nupi memido adula ami Oh adu kaidoraba Hoise fare ai thanta leibase nungaiti Amaroi suma panda thoki nang yak leminase Athoibi tapli manglaga lakli soroklan gi torakpada gari amana horn khonglakpada khangprek khangni yengtholakpada sorok mayai de leplaga lerambada karomda chatsi gi haina chamam naraga leiringai magi makhuta pairaga chingthoki Boris sounding na khanglaw rai nang arbo Athoibi sunga saidagi fullaga leramba singdo fudokpo oina Ngaure Makhada famthaduna hihik launa kablai Ngaure Boris tamna famtharaga Athoy kari torge nangna toribasibo nan kai manadaba thabak angtani nang gyanamta tawse lawase
Borisna athoibibu sorok mataida leiba park amada pusinduna famali mana park adugi nakanda leiba pot yeliba dudagi ising bottle leraduna makum hangdoktuna pithakli athoibi sor sangna honduna Boris te yengladuna tapna Boris kai haige ngasidi ai haifum khangdan nungai karige nang kari targe thoi nakhoi miyamna nungsina pibi ki ba bordo ai phangle ai yamna harawi ai yamna harawi ado aina nangonda haikiba tawkiba singdo ai bunga piu ko wahi si hairaduna thuna chenki Boris tofum khangdana mafam dira lephauri yamwana mayumda halakle mayum yokshilakpana nofit tawna mamagi manakta chensilaktuna konseli sana husunu minok mi tawraga bema ibungo do gyan tarabro hoi tari ma ayam harawi ado ima suwaramani ai tawbigi yani icha waramani nangbu class ka yaropro yawri e ibungo di kari chaningi hayoge ma pharabani na ima ga muk chalusiro athoibi wa ngang na peri tawduna ima chatkumse mina kainum khankini ai sidagi toina chatrasu yarni ma kaista hodre Sanahal machanupi wahai aduda yengthoklakpada athoibi pirang chelaga leirambada bema kari toroge hayo imada kari toroge do hayo ma ai kaistawdeba athoibi khangba ngamlaktabadagi magi kada chensinuna kapli somdana abesu mabungi hospital da punaba achapot khra semli rani lakpagi gari makhol tarakpada abesu chakhumdagi chenthorakle Rani imung da chensi lakpada abesu harauna mama gilengjumda koladuna sopa khada phaminei ma thamukis to hudreko nanau nu pana kai da chatkraba magi kara game sana hauri bane kautharo mane adum game da unglaga leikidana ne aina phuba soidi abena phone taraga Josh bu kauthora e Josh sukum tharaktuna sofa da phamdi Rani na nangna game da adum unglaga leiriduna karigino leiteba mama ai kalu shilubane adunara ngasai digi phone da unglaga leirido ngasai diri punga ma farabani kaino khangdi kyam ngangningi khangdi yam ngangningi yamna Rani na mo yare karino unabaga khana doi tawradana ima tamodo kamai ta horage khara fa horaba khara fa hore gyan da hore adubu mana gyan tarakpada ekhoi kanamta leramde na sarupani noisu khara tawdana chapya yadabro ekhoi satke tawni aduda nupi mena sum sanglaga leibaduda ekhoi su changmudoi kairaba aduni mama nupi duna tamose sumkhraba khangde ai de dui nupi da sungai hina de haisini kari taw saino hoise adubune hayeng khaidi khara chatpiu amarga thawjalga lei haibabu makhoi su warakpada sinbinaba mi leitedana adugini Josna mo aduima ai kainom da hangeni akhoi tamoga haina singnaba nupido madi chatena haibro madi kai da chatluni magi sima thau tawribani ngasai budi chatmine phare mama su ware juice la kainoma thake hoi mama somdana koklen phabang magi phone do yakidabadagi thuna amarna anauba malayadina puraktuna sim hapchilibani sim hapchinbaga thawjal amar noyani mapana ngahak leyo waramani amarga thawjalga su panthadana thokibaga koklen phaba anon number da call tawri hello sir khara farabo hoi ai budi kasum tawdre Suresh ka Renu gana karamba fibum da lege sir makoi ani su karish tawdre khabaga jitenga chahi mari jalda lekre magi machanu pa loyadi maral yamna leba misak amoirami aduna mahakti sibagi chaya pikre good adubu nakoi chaksina leyo hoi sir su chaksina lebiyo thong do hangdorakpada koklen khangprek khangna phone do kakladana karish tawdaba saraga leiribani Memi nokfit tawna lei pairaga changsilakpada koklen phaba nokfit tawri koklen nasa khara farabo hoi ngasai di inam chawai ga chakraga amuk haladi ka dorage ngasai di hobe tawbada nangi chana baga loina purak kawri aduna ni oh duty leibro leye adubu hospital pundabanina upai leitre hayeng amuk laki chalukige horen thabak chinradi phone tarake nangi number da hanagi do pairi minatra hoi pairi Amarga thawjalga su hospital gi bench leiba du da famleduna
Amar, sarna sumaina gyan tarakani habise aidi thajarudabani. Hoi, adubu farakpasida harawi, adubu amuk sunungaiti. Aduni, yam wana thoibina seba tawduna laklaga ngasi sarna masak khangde habise maram ama leitro. Lei. Aina khanbada sarga thoibigase hana nungsinaramba mali. Maduna tana hekta athoibina sargi tawkhidro. Ningsingde, thaina hotel de hek habido. Thaina dagi tinare en habido. Adugi soidina oirini. Aduga sarna mu nakshinaraga hojikna masak khangde habisda kok ngaudro. Maise film daga yam tawdo adu mandro. Oiru he, kauradi nangai kaukini. Ai nang lairi. Athoibiga mimiga tinaba kanana hange. As khangdreda ko ka ngausi. Ado Ningthouja ngasidi ahing lekpase nangi taramni ai chalukige. Cherak tuda bega Jos ka hospital da yaushila e Jos na fit tawna Ningthouja gi lengjumda konsiladina. Da Ningthouja Amar namu kai numida yam thazidaba magaloina na laida game sanabda warabo. As ai bu game yam sanabadona ado akoi tamodo kaido hoge. Ningthouja na khumla e natai maga wari kana fudana hobani. Kana itimino haise kana oinige memini dana Amar sungak na memi dinga saina indom joiga chatkhadaine ho mulai oirini ado be nangna puraklido haubi malida mani fruit salad ni khra purakpani tamodo fruit salad channingamgani na ekhoya besa thabak fadra ngasai dagi tamu mit panglagi haibiduda harauduna semlibani Hoini, adubu numidang waramsida laisa kaiginoba. Tamu Amarga da Ningthouja gase yumda hanbiro ayoina leregen tawba. Yaine, good, adunidana. Wari sana sana changsilakpada koklin phaba Nobel paraga lerami, koklin phaba manawani gi masak ubada nokhwet tawna. Jos, abe harauna koklin phaba da konsili, koklin phaba su nokhwet tawna abe gi makhokta nanthabiduna. Noy ani bu numidang waram sala isna kaigino hayeng ngantana lakpa yadraba ayuk tadi sangde university da dum leire adunani adu tamo se fruit salad ni tamo na janing badida aina semlapani hoi tamo ado noy ani suhalo ngasidi Jos nangoina lehoroko hoi tamo ai su leiragena potyo mo thawai mo tawraga laamani Somdana leisna chak thongna thongnai sau langlibani mama dusu mana numidang wairam isau tarakpadada Hey nangna numidang wairam dudai sau tawridubu tahoidin he tahoiragera ai khangde ai ngasi yam sauni haisini Hey yam taningde haisini chak charagane larik to paw nang amane larik pade ko handak cafe dagi halaklabasu ngayak ta uribasu paw adudi nate Hoi me aduima Hauji ichigi tega lakani haidubu kaigino hayingantana lakke haide ayukta di kaidagi sanglani ge wari se nangsu yahoningba adugini ko mama machado wari sana chak ising charingaida machi irai leima amadi matai bungo malem lakpagi doorbell kinglakpada leisna su thong hangdolakli che chak charabo khra charuse yareda malim don sinduna ite tv ka da tv tharga phambiramo Hoi, charo. Irai, angang du piramu, waramani. Irai su machanu padu pishilamduna punna chakumna changsila Irai lema manawnu pidon silaktuna. Nanga Boris kalai nariba marido, kra cheksilu. Hoi che. Mama duna mu. Karino na chinanaw na ngang naridubo. Ima, kasinatida. Ima, aina laklibase. Ekhoigi lawa malawshirana tawriba. Kaidano haisibo ekhoigi nakanda leiriba lawse farm tawshile aduna law amaga uradi yaina sum dadai mani khanabani hoi chak sem da chakige aduga khanasiko asumna chak ising chaba tokladuna leisnana colleagues sing do fengladuna juice puthokladuna sanariba wari tu da tashili somnana Boris leisnada call hanjin tawrabasu pairak trabada aduda sauningla leiringai charak aduda abem sumagi kada changsilaktuna Da Boris kai wakal khalino kaisum khanida kaidorage aigi kada changlakpade plate apple khara kiwi khara haplaga purakpadu piraduna si chaw haiba hoi ikoi maga babaga di piramabo pirame adu Da Boris nang kakagi nom chagana lohongbirani haibani
Fare, ichan wadredana, ado, ngaikone, ngasai aina halakpada aikhoida ahal oiba ama laklibdubu kanano. Noklambadu hanjinkiduna tapna, da, aikhoi khurani. Madi kadauba laiba. Aigi mama lauba laini. Adumaina adum lauba lakbro. Lai, aduga ai lairik tami haisu hekta chai. Chalo he, lairik tami haraga chaiduna kaige. Aina lairik tamdradi aigi mingda lairiba lause makhoida panaba tauba. Oh, moidi yam phabazanina. Au, khupha amani adudani aina aigi khulda khungul tarudrise. Tarunuda sida nungaina leitho. Hayengwai ichengi luhongbada aina nabung sakna kaina dan pi khalibani. Abemda pukning nungsiduna kablakpadida baris na fetawna. Angau bisidi kai kapinu aidi icheni che suyawzadi aduna nangna aigi icheni che sakna leiribani. Dadana luna tawibase sidani aina yumga paningdrise. Pandaba yade nupina mapamda kuina leiba yade. Is aina somda yum paningdadana leiri. Phare tamo tu nama phone tawrakle ai chale aisu nase nupaga wari sanarukige. Ichan se lesabiga farabazanina. Phare angang oina dum layu hairo. Abem sumagi kadagi thokre leisnagi miss call lairibadida amuk call back tawshinbado hello faba haiba nangdringaida lawshila e. Ngasai kaida chatpa. Ngasai ro ai nangona hairamidudi akhoi bohida chatlena. Oh, aduna ro pakta ne ex to wari fudanarga lehurida. Kamaina nangnu uriba. Ai mit ani stangdi. Hoi he, tangdi haiba khangi. Aina haibadi nang ngasai kaida chatlino na haiba. Aidi cafe de lay habise kaubirabo nang athoibiga mo hanjinarba natro. Kaidingino hanjinade. Adudi kaigi pakta faminariba. Hoina sorok lan thoke tawbada athoibido gari mamangda paishindana aina kaliba. Oh, ke drama dauna. As, leisna nangi maraisidiba tu ome. Au, ai tazari makata biu. Adudagi mada thawai nungaitaba male. Aina kaidorage na hangbada mada kaisum tawde hairamnaga adum chatkre. Ado maido nupa kainaba male. Kainani sakta du yadeba. Kari abi hoigi mabunga ma mana koi haibra kaino aduga soidina kainaramlani. Mana tawrido aidi yengningde. Hai, nang na marolama kaino khangde. Oh, nangi se ma kankaliba haiduni ne. Fare phone thame. Thamo game sanage. Boris phone do fat thamjali leisna su phone thamjali adumakpu leisna nokmi tawrakli. Mathangi numitni prem ga tomthin ga su class satnaba tholei makhut ani du su thadoknaba natte elevator dudagi tholaklaga gari thokdoki tawrakpada nupi ama makhoi gari gi mamangda chensilakpadida tomthin break khangfa farai. Tomthin yam thuna kumthagi duna nupi adugi manakta changsinduna. Sokro. Sokdeda. Sorry. Ai gari thokdokpa uhodre. Anyway, aigi Ningthoi somgidi. Tomthin kawi. Tawriba mawongduda prem do sauningna laurai. Chasilawadana aduaida tawrido yengningde. Adudi chalukige. Oh, hoi. Noi friend se yam sauna uri. Kona thingnarase. Oh, ado friend nateko aigi boyfriend ne. Tomthin nofet tawshilamnaga tuna gari thawraga chatkibado nupido angakpa maga loinana yenghauri. Prem di pairi tomthin na nofet tawna magi mawongduda. My darlu, ai sinangini na khanglaga adum lerasida sida mu pairaga lerami. Ai ni manabi amtaga wari sanardi mana hana chansilakpa aduga mana sargana iyam sauning haisini. Hoi sauningo horen ngayak lere ningai torok toba. Toroi sungtok toroi ko. Ngarang nuna torido kaino ba ai sauning ko. Aina ngarang kari toriba. Ngarang chetawnido kanano. Prem mamit pairapna. Aduga hekta hayabra. Hairo heko. Ichanupi amane. Kai hareiba made. Sum kanum hangakba. Kai hangaiba. Yare gari do fajan thaw. Ai amukne Grim Reaper gi manakta chatpa tali. Asumna wari sana lakpada makhoi university gi mayada miyamni koi shilaga lerambadуда makhoi anisu break khangfa faraduna thuna makhoi ani sangshin duna yenglubada khangprek khangi.